Jest taki fragment w liście do Rzymian, który brzmi w ten sposób: bo tych, których przedtem znał, przeznaczył właśnie, aby się stali podobni do obrazu Syna Jego, a On, że był pierworodnym pośród wielu braci, a których przeznaczył, tych i powołał, a których powołał, tych i usprawiedliwił, a których usprawiedliwił, tych i uwielbił. Cóż wtedy powiemy? Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Taki fragment. A kiedy go ostatnio tłumaczyliśmy, brzmi niesamowicie. Nie mam w tej chwili tego tłumaczenia, ale ten fragment opisuje, że ci, którzy przedtem, zanim zeszli tu na ziemię, widzieli Boga, patrzyli w Boga, interesowali się Bogiem, tych tutaj właśnie na ziemi, kiedy zeszli, wezwał po imieniu. I oni usłyszeli Jego głos. Dlatego usłyszeli Jego głos, bo Go wcześniej znali. A i ten 30 się kończy, a tych, których usprawiedliwił, tych i uwielbił. I to słowo uwielbił to jest ciekawe słowo, bo to jest słowo mówiące o podniesieniu człowieka bardzo wysoko. Więc jest napisane, że On ich podniósł, wyniósł bardzo wysoko. Ale najbardziej dotknął mnie ten 31 werset. Cóż wtedy powiem, jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? I on brzmi mniej więcej w ten sposób, że jeśli, bo to jest w odniesieniu do tamtego wersetu, zostali podniesieni wysoko. I mówię tak, jeśli ponad nami jest tylko Bóg, to któż może nas jeszcze napaść z góry? On ten werset, Paweł pokazuje w tym wersecie, że my, narodzeni z Bożego Ducha ludzie, jesteśmy wyniesieni tak wysoko w hierarchii stworzenia, że ponad nami w rzeczywistości duchowej jest tylko Bóg. Tam nie ma niczego i nikogo. Nie ma na nas, kto napaść. Nie ma na nas, kto się rzucić. Nie ma na nas, nie ma takiej postaci. Nie ma na nas skąd skoczyć, żeby nas zaskoczyć. Rozumiecie? Nie ma skąd. Paweł mówi, skoro ponad nami jest tylko Bóg, to któż może nas napaść z góry? To jest w ogóle, on kończy taką bardzo długą myśl, mówiącą o tym, że nasze miejsce autorytetu, które posiadamy, jest bezdyskusyjne. Ono nie podlega dyskusji z prostej perspektywy. Nie istnieje nikt silniejszy we wszechświecie niż wy, Paweł mówi. Nie ma silniejszego człowieka, nie ma silniejszego demona, nie ma silniejszego diabła, nie ma niczego silniejszego niż wy, narodzeni z Bożego Ducha ludzie. Nie ma nic silniejszego. Rozumiecie, o co chodzi? Posłuchajcie, ja dużo pracuję z ludźmi i bardzo dobrze sobie zdaję z tego sprawę, czym są fobie. Fobia to jest, kurczę, lęk przed czymś. I uważam, że lęk przed diabłem to jest fobia. To jest fobia. Rozumiecie? Tak jak lęk przed czymkolwiek innym. To jest fobia. Bo to wszystko jest mniejsze. Ludzie się boją myszy. Ludzie się boją much. Rozumiecie? Ludzie uciekają przed osami. Rozumiecie? Ludzie się tego boją.
Ludzie się boją różnych rzeczy. Ludzie się boją, że się rozchorują. Ludzie się boją, że będą biedni. Ludzie się boją, że ktoś ich zostawi. Ludzie się boją, że umrze jakaś osoba bliska im. Ludzie się tego boją. To są fobie. To są lęki nieracjonalne. A dlaczego? W myśl tego wersetu nie ma niczego ponad nami, co by mogło na nas napaść. Nie ma żadnego stworzenia, które mogłoby nas zdominować, które by mogło steroryzować jakąkolwiek część naszego życia. Nie ma takiego stworzenia. Paweł mówi, nie ma. Dlaczego? Bo ponad nami jest tylko Bóg. To jest tak, jakbyś był podwieszony centralnie pod sufitem i tam nie ma nic więcej. Tam nie ma gdzie palca włożyć. Tam nie ma diabła, który cię napadnie. Tam nie ma demonów, którzy cię napadną. Tam nie ma ludzi, którzy cię napadną. Nie ma tam takich rzeczy. Nie mówiąc o sprawach martwych. Nie napadnie cię stamtąd żadna choroba, żadna niemoc, nic. I teraz tak, co z tego, że tak jest? Jeżeli ty uwierzysz, że tam jest coś między tobą a tym Bogiem, jest coś większego, że tam coś jest, to teraz posłuchaj, dlatego że jesteś istotą stworzoną na obraz Boga, to ty tworzysz. I coś ci powiem, ty sobie to stworzysz. I to, co sobie stworzysz, na ciebie napadnie, jak na każdego człowieka, który ma fobię. Na zasadach prawa przyciągania. Ludzie, którzy boją się much, są obsiadani przez muchy. Atakują ich małe myszki, atakują ich szczurki, atakują ich kotki, atakują ich pieski. Rozumiesz, o co chodzi? Przewracają się, kurczę, na prostych drogach. Przydarzają im się rzeczy, które normalnie nie mają prawa im się przydarzyć. Dlaczego? Bo oni nadali temu życie, stworzyli to życie. Oni powiedzieli, tak, szatanie, jest dla ciebie miejsce między mną a Bogiem. Możesz mnie napaść. Wierzę w to, szatanie. Wierzę, że masz taką moc. Wierzę, że masz taką moc. Wierzę, człowieku, że możesz mnie skrzywdzić. Wierzę, że możesz mi odebrać pieniądze. Wierzę, że możesz mi odebrać różne rzeczy. Wierzę w to, człowieku. Wierzę w to. Umiejscawiam cię, człowieku, między mną a Bogiem. Wymyślam się sobie ciebie, a teraz za pomocą słów pobudzam cię do życia. I takich rzeczy jest masa. Rozumiecie? Ale jakie są fakty? Jaka jest prawda? Nie ma między nami a Bogiem miejsca na to, aby ktoś lub coś mogło tam być. Nikt i nic nie może nas napaść, steroryzować i zniszczyć. Nikt i nic. Pytanie, czy ty w to wierzysz, że jeśli Bóg ponad tobą, to nikogo ponad tobą więcej nie ma. Tam jest nic. Tam jest pustka. Nie możesz się bać. Bo jak się będziesz bał, to ty to stworzysz. Ty to powołasz to do bytu. Wczoraj cały dzień na szkole mówiliśmy tylko o wypowiadanym słowie. Tylko. Przez wiele godzin o tym mówiliśmy. O tym, że się to materializuje. Czy ty to rozumiesz, że ty możesz to materializować? Jeżeli ty uważasz, że ciebie może coś tam napaść, że tobie może coś się tam stać, ty to materializujesz, ty to stwarzasz. Jeżeli stworzyłeś swoje demony, które są ponad tobą, a nie pod tobą, tak? To teraz w tej modlitwie zdetronizuj to. Rozwal to. Wystąp przeciwko temu. Powiedz, ja cię tam wepchnąłem i ja cię stamtąd zdejmuję. Zdejmuję cię z tego miejsca, w które cię wprowadziłem. Bo nie masz, szatanie, prawa być nade mną. Nie masz, demonie, prawa być nade mną. Żaden człowiek nie ma prawa być nade mną. Żadna opresja nie ma prawa być nade mną. Bo nade mną tylko Bóg. Nade mną tylko Bóg. Szakatara rekete rehetebe. Hold. Tak się módl. Tak się módl. Trąć wszystko, co tam wsadziłeś. Wszystko. Każdego ducha i każdego człowieka. Strąć. Halleluja.
teraz już wszystko wiem. Już nie ma we mnie ściep. W mym duchu życie. Niebo to jest mój kraj. Zaraz zobaczę raj. Czekam w zachwycie. Przeżywam święty czas. Mój stary człowiek zgasł. Jest we mnie siła. A wszystko to dziś mam, bo mi się przydarzyła. Miłość wielkim Bożym planem. Alleluja! Jezus Chrystus swoim Panem. Rycerzem jestem ja, a Bóg mym źródłem mocy. Alleluja! Tak jak Dawid strzelał z mocy. Ja powalam duchy nocy. Z kielicha Pana, z kielicha Pana krew. Choć czasem trudne dni, Bóg wciąż umacnia mnie. Wiara wygrywa. To twoja wiara wygrywa. Zwlecione duchy dwa, złączeni Bóg i ja. Szczęście przepływa. Chociaż na świecie zło, a w myślach ludzkich zło, we mnie Duch Święty. Przez imię Jezus wpadam ciągle w te oblęty. Miłość wielkim Bożym planem. Jezus Chrystus moim Panem. Rycerzem jestem ja, a Bóg mym źródłem mocy. Tak jak Dawid strzelał z procy. Ja powalam duchy nocy. Z każdym słowem. Z kielicha Pana krew wypijam aż do dna. Już zbliża się ten dzień, ziemski przemija sen. Wraca, trąba odzywa się, to anioł na niebie wroga przewraca. Schodzimy razem z chór, jerozolimski mur od wschodniej strony. O jakże wiedzą, co ja jestem rozpalony. Miłość wielkim Bożym planem. Jezus Chrystus moim Panem. Rycerzem jestem ja, a Bóg źródłem mocy. Tak jak Dawid strzelał z procy. Ja powalam duchy nocy. Z kielicha Pana krew wypijam aż do dna. Już teraz wszystko wiem. Już nie ma we mnie ściem. W mym duchu życie. Niebo to jest mój kraj, zaraz zobaczę, czekam w zachwycie. Przeżywam święty czas, mój stary człowiek zgasł, jest we mnie siła. A wszystko to dziś mam, bo mi się przydarzyła. Miłość wielkim Bożym planem, Jezus Chrystus moim Panem. Rycerzem jestem ja, a Bóg mym źródłem mocy. Alleluja! Tak jak Dawid strzelał z procy. Ja powalam duchy nocy. Z kielicha Pana, z kielicha Pana krew wypijam aż do dna. Choć czasem trudne dni, Bóg wciąż umacnia mnie. Wiara wykrywa. Zlecione duchy dwa, złączeni Bóg i ja. Szczęście przepływa. Chociaż na świecie zło, a w myślach ludzkich nowe mnie Duch Święty. Przez imię Jezus wpadam ciągle te oblęty. Miłość wielkim Bożym planem. Jezus Chrystus moim Panem. Rycerzem jestem ja, a Bóg moim źródłem mocy. Tak jak Dawid strzelał z procy. Ja powalam duchy nocy. Z kielicha Pana krew wypijam aż do dna. Już zbliża się ten dzień. Już zbliża się ten dzień. Mój Jezus wraca. Odwraca. Trąba odzywa się, co anioł na niebie Boga przewraca. Schodzimy razem z chmur, jerozolimski mur od wschodniej strony.
Ziemski przemija sen, mój Jezus wraca.
odzywa się, to anioł na niebie wroga przewraca. Schodzimy razem z chmur jerozolimski, od wschodniej strony. O jakże wiedząc, co ja jestem rozpalony. Miłość wielkim Bożym Panem, Jezus Chrystus swoim Panem. Rycerzem jestem ja, a Bóg mym źródłem mocy. Tak jak Dawid strzelał z procy, ja powalam duchy nocy. Z kielicha Pana krew wypija aż do dna. Miłość wielkim Bożym Panem, Jezus Chrystus moim Panem. Rycerzem jestem ja, a Bóg mym źródłem mocy. Tak jak Dawid strzelał z procy, ja powalam duchy nocy. Z kielicha Pana krew wypija aż do dna. Miłość, miłość wielkim Bożym Planem, Jezus Chrystus moim Panem. Rycerzem jestem ja, a Bóg tym źródłem mocy. Tak jak Dawid strzelał z procy, ja powalam duchy nocy. Z kielicha Pana krew wypijam aż do dna. Miłość wielkim Bożym Planem, to się nie zmieniło. Jezus Chrystus moim Panem, rycerzem jestem ja, a Bóg mym źródłem mocy. Ciągle ta sama tak miłość. Jak Dawid strzelał z procy, niezmienna. Ja powalam duchy nocy. Niezmienna miłość. Z kielicha Pana krew wypijam aż do dna. Miłość, miłość wielkim Bożym Planem, to nie tylko uczucia. Jezus Chrystus moim Panem, ale to Jego oddanie człowiekowi. Rycerzem jestem ja, a Bóg źródłem mocy. To dowody oddania. Tak jak Dawid strzelał z procy, ja powalam duchy nocy. To Jego wierność. Z kielicha Pana krew wypijam aż do dna. On obiecał, że będzie z Tobą przez cały czas. Halleluja! Już nadszedł czas, by stanąć w mocy. To są ostateczne dni. Już widzimy chmury deszczu, jak zbliżają się. To prorok Joel zapowiada cuda ostateczne dni. Boży Kościół powstający w pełni i rozpal pragnienie. Przygotuj się i rozpal ogień. Przygotuj się i rozpal pragnienie. Przygotuj się i rozpal pragnienie. Przygotuj się i rozpal ogień. Przygotuj się i rozpal pragnienie. Już nadszedł czas. Już nadszedł czas, by stanąć w mocy. To są ostateczne dni. Już widzimy chmury deszczu, jak zbliżają się. To prorok Joel zapowiada cuda ostateczne dni. Boży Kościół powstający w pełni mocy.
coś jest, więc już nie czekam. Będę ciebie. Ja kocham ciebie. I ty kochasz mnie. Hey! Tak jak dynamit, ta miłość jest, więc już nie czekam. Uwielbiam cię. Święty, święty. Ja kocham ciebie. Ty kochasz mnie. Tak jak dynamit, ta miłość jest, więc już nie czekam. Uwielbiam cię. Ja kocham ciebie. Ty kochasz mnie. Tak jak dynamit, ta miłość jest, więc już nie czekam. Uwielbiam cię. Zero kompromisu i zero ściem. I nieważne, co się
miejscu uczcić Cię. Nie piosenką, ale sercem chwalić Ciebie najgoręcej. Ja nikogo nie mam w niebie, tylko Ciebie, Jezu, Ciebie. Moim szczęściem ponad wszystko to być blisko. Jezu, śpiewam! Jezu, śpiewam Ci, bo chcę. Jezu, śpiewam! Na tym miejscu uczcić Cię. Ja Tobie śpiewam! Nie piosenką, ale serce chwalić Ciebie najgoręcej. Ja nikogo nie mam w niebie, tylko Ciebie, Jezu, Ciebie. Moim szczęściem ponad wszystko Tobie. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś. Bo ja żyję tylko po to, aby Ciebie żyć, aby Ciebie żyć. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś. Bo ja żyję tylko po to, aby Ciebie żyć, aby Ciebie żyć. Jednego tylko chcę, aby w uwielbieniu Ciebie zatracić się. Zero kompromisu i zero ściem. I nieważne co pomyślisz, tak też. Dziś jednego tylko chcę, aby w uwielbieniu Ciebie zatracić się. Zero kompromisu, zero ściem. I nieważne co pomyślisz, tak też. Dziś jednego tylko chcę, aby w uwielbieniu Ciebie zatracić się. Kompromisu i zeroście. I nieważne co pomyśli tamten czy ten. Dziś jednego tylko chcę, aby w uwielbieniu Ciebie zatracić się. Zero kompromisu i zeroście. I nieważne co pomyśli tamten czy ten. Jezu, śpiewam Ci, bo chcę. O Jezus, na tym miejscu uczcić Cię. Mój Królu, nie piosenką, ale sercem chwalić. Ciebie, Jezu, Ciebie. Moim szczęściem ponad wszystko to być blisko Ciebie. Jezu, śpiewam! Jezu, śpiewam Ci, bo chcę na tym miejscu uczcić Cię. Nie piosenką, ale serca jechać. Ja nikogo nie mam w niebie, tylko Ciebie, Jezu, Ciebie. Moim szczęściem ponad wszystko blisko Ciebie, blisko. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś. Bo ja żyję tylko po to, aby Ciebie czcić. Aby Ciebie czcić. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś. Wywyższam Ciebie, Jezu, dziś. Bo ja żyję tylko po to, dziś jednego tylko chcę, aby w uwielbieniu Ciebie zatracić się. Zero kompromisu, zero ściem. I nieważne co pomyśli tamten. Dziś jednego tylko chcę, aby w uwielbieniu Ciebie zatracić się. Zero kompromisu, zero ściem. I nieważne. Dziś jednego tylko chcę, aby w uwielbieniu Ciebie zatracić się. Zero kompromisu, zero ściem. I nieważne. Dziś jednego chcę, aby w uwielbieniu Ciebie zatracić się. Zero kompromisu, zero ściem. I nieważne co pomyślą dane czy te. Dziś jednego tylko chcę, aby w uwielbieniu Ciebie zatracić się. Zero kompromisu i zero ściem.
nie piosenką, ale sercem. Śpiewić Ciebie na jego ręce. Ja nikogo nie mam w niebie, tylko Ciebie, Jezu, Ciebie. Moim szczęściem ponad wszystko być blisko Ciebie. Jezu, śpiewam Ci, bo chcę na tym miejscu uczcić Cię. Nie piosenką, ale sercem chwalić Ciebie najgoręcej. Ja nikogo nie mam w niebie, tylko Ciebie, Jezu, Ciebie. Moim szczęściem ponad wszystko to być blisko Ciebie, blisko. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś. Bo ja żyję tylko po to, aby Ciebie żyć, aby Ciebie żyć. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś. Bo ja żyję tylko po to, aby Ciebie żyć, aby Ciebie żyć. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś. Bo ja żyję tylko po to, aby Ciebie czcić, aby Ciebie czcić. Dziś jednego tylko chcę, aby w uwielbieniu Ciebie zatracić się. Zero kompromisu, zero ściem. I nie da się. Dziś jednego tylko chcę, aby w uwielbieniu Ciebie zatracić się. Zero kompromisu, zero ściem. I nieważne, co pomyśli tamte. Dziś jednego tylko chcę, aby Ciebie zatracić się. Zero kompromisu i zero ściem. I nieważne, co pomyśli tamte czy ten. Dziś jednego tylko chcę, aby w uwielbieniu Ciebie zatracić się. Zero kompromisu i zero ściem. Pewnego rodzaju klimat. To jest czas uwielbienia, to jest czas wywyższenia, to jest czas odepchnięcia od swojego życia to, z czym żeśmy przyszli. Natomiast to trzeba zamanifestować, bo diabeł nie czyta w twoich myślach. Po prostu musisz swoim całym ciałem pokazać mu to, co powiedział pastor na początku, tak? Że nie panuje nad tobą, powiedz: Boże jedyny, decyduję się na to, że nie odegram roli ogona w moim życiu. Nie odegram roli ogona w moim życiu, ale odegram rolę głowy, rolę głowy, rolę głowy. Nie bądź obserwatorem rzeczywistości. Dużo mówimy teraz na temat przeżywania. Wow! No przeżyj to. Przeżyj to całym sobą. Po prostu przeżyj. Nie stójcie jak obserwatorzy. Stoję i obserwuję bufet. Nie obserwuj bufetu. Uwielbiaj Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą. Podnoś ręce, podnoś w ogóle, nie wiem, nogi. Otwieraj usta, módl się, tańcz, kiwaj się. Całym sobą w ogóle pokaż. Całym sobą pokaż, jak uwielbiasz Boga. Kiedy siedzisz i jesteś obserwatorem, to diabeł właśnie widzi, że macie pod swoimi stopami, bo Słowo Boże mówi, abyśmy uwielbiali Jezusa całą swoją duszą, całym swoim ciałem. Nie bądź smutny.
smutny? Przegrałeś w pokera? Jezu, śpiewam Ci, bo chcę. Hej! Na tym miejscu uczcić Cię. Hej! Nie piosenką, ale sercem chwalić Ciebie najgoręcej. Ja nikogo nie mam w niebie. Hej! Tylko Ciebie, Jezu, w Ciebie. Moje szczęście ponad wszystko to być blisko Ciebie, blisko. Śpiewam Ci, bo chcę. Na tym miejscu uczcić Cię. Nie piosenką, ale sercem chwalić Ciebie. Ja nikogo nie mam w niebie, tylko Ciebie, Jezu, Ciebie. Moim szczęściem ponad wszystko to być. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś, bo ja żyję tylko po to, aby Ciebie czcić. Aby Ciebie czcić. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś, bo ja żyję tylko po to, aby Ciebie czcić. Dziś jednego, dziś jednego tylko chcę, aby w uwielbieniu Ciebie zatracić się. Zero kompromisu, zero ściem. I nie ważne co pomyśli tamten czy ten. Dziś jednego tylko chcę, aby w uwielbieniu Ciebie zatracić się. Zero kompromisu, zero ściem. I nie ważne co pomyśli tamten czy ten. I nieważne co pomyśli, chcemy w Twojej służbie być szaleni. Chcemy religii trzymać moc. Chcemy by nad nami Bóg zajaśniał, by uratował naród nas. Wywyższonego widzę Cię, Jeszua, wywyższonego widzę Cię, wywyższonego widzę Cię.
wywyższonego widzę Cię. Wywyższonego widzę Cię. Wywyższonego widzę Cię. Wywyższonego widzę Cię. Jezua. Wywyższonego widzę Cię. Wywyższonego widzę Cię. Wywyższonego widzę Cię. Wywyższonego widzę Cię, Jezua. Wywyższonego widzę Cię. Wywyższonego widzę Cię. Wywyższonego widzę Cię. Piosenką, ale sercem chwalić Ciebie na goręce. Ja nikogo nie mam w niebie, tylko Ciebie, Ciebie. Moim szczęściem ponad wszystko to być blisko Ciebie, blisko. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś. Ja żyję tylko po to, aby Ciebie czcić, aby Ciebie czcić. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś. Ja wywyższam Ciebie, Jezu, dziś. Bo ja żyję tylko po to, aby Ciebie czcić, aby dziś jednego, dziś jednego tylko chcę, aby w uwielbieniu Ciebie zatracić się. Zero kompromisu, zero się. I nie ważne co pomyśli tate czy te. Dziś jednego chcę, aby w uwielbieniu Ciebie. Zero kompromisu, wywyższonego, wywyższonego widzę Cię. Wywyższonego widzę Cię. Wywyższonego widzę Cię, Jezua. Wywyższonego widzę Cię. Wywyższonego widzę Cię. Wywyższonego widzę Cię, Jezua. Wywyższonego widzę Cię. Wywyższonego widzę Cię.
wywyższonego widzę Cię, Jezusa. Uwielbiajcie Boga. Kto chce, niech przychodzi, a z jego wnętrza popłyną wody rzeki żywej. Wszystko, czego potrzebuje Bóg, to Twojego pragnienia. Zapragnij dzisiaj świeżego spotkania z Bogiem. Zapragnij dzisiaj świeżego spotkania z Bogiem. Przyjdź teraz do Boga w modlitwie i powiedz: Ojcze, ja przychodzę przed Tobą, przed Twój tron, taki, jaki jestem, ze wszystkim, co mam. Ja odpycham od siebie wszelką troskę, wszelkie zmartwienia. Ja mocą autorytetu, który mi dałeś, ja odpycham od siebie wszelką ciemność. Ja odpycham od siebie wszystko to, co stoi mi na drodze w tym, aby zatracić się dzisiaj w uwielbieniu, aby otworzyć swoje serce na Ciebie, aby dotknąć Ciebie sercem do serca. Ja otwieram moje serce teraz i ja chcę, abyś dotykał mojego serca i chcę dotykać Twojego takim, jakim jesteś. Decyduję się na to. Ja tego chcę. Niech to będzie dzisiaj wasza modlitwa. Zapragnijcie dzisiaj na świeżo przeżyć spotkanie z Bogiem. Zatraćcie się w uwielbieniu. Zatraćcie się w spotkaniu z Bogiem. Niech to będzie wasze osobiste. Niech to będzie wasze świeże. Uwielbiamy Cię. Alleluja. Jezus Chrystus! Jezus Chrystus moim Panem jest. Alleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest, halleluja. On kocha mnie, halleluja. On kocha mnie, kocha mnie. Jezus Chrystus, Jezus Chrystus moim Panem jest, halleluja. Alleluja. On kocha mnie, alleluja. Chodź, chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana. On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Panem jest, alleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest, alleluja. Jezus Chrystus, Jezus Chrystus. On kocha mnie, alleluja. Alleluja. On kocha mnie, alleluja. Chodź, chodź, uwielbiajmy Pana wciąż, śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż, śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam.
śpiewajmy o tym, ja wiele o tak. Zanim pójdziemy dalej, chcę wam coś powiedzieć. Byliśmy z Arturem kiedyś na takim spotkaniu, gdzie praktycznie było same grono liderskie. I człowiek, który prowadził to spotkanie, miał takie proste słowo, ale jakże zaniedbane. Niezależnie od tego, jaki urząd piastujesz w kościele, niezależnie od tego, jaką funkcję masz w kościele, uwielbiaj Boga. Halleluja. Coś wam chcę powiedzieć. Postawa, którą prezentujemy w swoim ciele, jest mocniejsza i ważniejsza niż milion słów. Ta postawa pokazana właśnie w ciele. Jesteśmy ruchem przebudzeniowym. Jesteśmy ludźmi służby. Jesteśmy tymi, którzy wytyczają kierunek. Bardzo łatwo gdzieś skupić serducho swoje. Dla kogo Jezus był najbardziej radykalny i zero-jedynkowy? Dla faryzeuszy. Faryzeusze szczycili się tym, że mają czyste ręce, że przed posiłkami myją ręce, a apostołowie nie. To jest religia. To słowo dalej mówi, że problemem jest serce daleko. Problemem jest serce daleko. Jest coś więcej niż przynależność do kościoła. To chodzi o spotkanie. To chodzi o spotkanie i o ten pocałunek. Niezależnie od tego, kim jesteś i co robisz, uwielbiaj Boga. Wiecie, że możemy tutaj wzbudzić potężną atmosferę. Atmosferę Królestwa Bożego. Atmosferę nieba. Nie obserwować rzeczywistość, ale ją tworzyć. Tworzyć tą rzeczywistość. Kto cię powołał? Bóg cię powołał. Buduj Kościół. Buduj Kościół całym sobą. Zaangażuj się w uwielbienie. Przyzwyczailiśmy się do pewnej formy. Czy prosto jeszcze potrafimy?
Czy potrafimy prosto nie obserwować, ale tworzyć, budować, podnieść ręce swoje. Powiedz: Boże, dziękuję Tobie, że dałeś mi nowe serce, że dałeś mi serce, które czuje, że dałeś mi serce wrażliwe, że dałeś mi serce współczujące, dałeś mi serce miłujące. Nie zaprzedam mojego serca. Chcę Ciebie uwielbiać, chcę Cię wywyższać, chcę oddawać Tobie chwałę, chcę podnosić ręce i głos i opowiadać, jak wielkie cuda uczyniłeś w moim życiu. Boże, dziękuję Tobie za Twoją miłość. Dziękuję Tobie, że nikt i nic nie odłączy mnie od Twojej miłości. Dziękuję Tobie, że jestem naczyniem. Nie jestem wekiem, ale jestem naczyniem. Powiedz: Boże, jestem naczyniem poddanym Tobie, poddanym Tobie. Jak wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy. Alleluja! Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Chodź, chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. No chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Jak wasza córka ma na imię? Córka twoja jak ma na imię? Inka. Inka dzisiaj tutaj usiadła przed Markiem. Postawiła przed nim konika. Chciała się popisać. Chciała coś pokazać. Wiesz, akurat moje oczy złapały ten obraz. Siedział Marek, a ona przyszła, postawiła tego konika i zrobiła przed nim coś takiego. I ja mówię: Boże, jakie takie proste, takie w ogóle dziecinne. Ucieszyła się. Ja mówię: ale jazda. Czy my jeszcze tak potrafimy? Panie Jezu. Wiecie, o co chodzi? Nie mówię, żebyśmy to robili, ale mówię o postawie serca, o otwartości serca. Po prostu o otwartości serca. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. No chodź! Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, wiele On darował nam. Chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Halleluja! Śpiewajmy o tym, jak wiele On darował nam. Chodź, chodź, uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy o tym, jak wiele On.
wciąż. Czcimy Ciebie, śpiewajmy o tym, jak jedyny Boże nasz wiele On darował. Stworzyciela wszystkiego, choć uwielbiajmy Pana życia wciąż. Śpiewajmy o Tobie tym, cała jak wiele On wszelki hołd to od Ciebie płynie moc, to Ty masz wszelką władzę, Jezus. Ty jesteś źródłem siły. Tyś mądrością naszą. Uwielbiajmy Pana wciąż. Śpiewajmy. Tyś światłem, które nas oświeca. Wiele On darował nam. To Ty nas karmisz. To Ty nas chronisz. Módl się. To Ty o nas dbasz. Ty o nas dbasz. Jedyny. Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać chłody. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Święty, wiem. Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać chłody. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Święty, wiem. Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać chłody. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Święty, święty, wiem. Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać chłody. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Święty, 7 lat. Widzę 7 lat, co świętym ogniem płoną. Szklane morze zmieszane z ogniem, które płonie. Na tronie Syn Człowieczy, Jego oczy płoną, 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 płoną. Widzę 7 lat, co świętym ogniem płoną. Szklane morze zmieszane z ogniem, które płonie. Na tronie Syn Człowieczy, Jego oczy płoną, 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 płoną. Morze zmieszane. Na tronie Syn Człowieczy, Jego oczy płoną, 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 płoną. Wiem, wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać chłody. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Święty, święty, wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać chłody. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Święty, święty, widzę. Widzę 7 lat, co świętym ogniem płoną. Szklane morze zmieszane z ogniem. Na tronie Syn Człowieczy, Jego oczy płoną, płoną, płoną. Widzę. Widzę 7 lat, co świętym ogniem płoną. Szklane morze zmieszane z ogniem, które płonie. Na tronie Syn Człowieczy, Jego oczy płoną, płoną, płoną. Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać chłody. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Święty, wiem, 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 że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać chłody. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Święty, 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 że otaczają Cię. Wiem, że widać błyski, słychać chłody. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Święty, widzę 7 lat. Widzę 7 lat, świętym ogniem płoną. Szklane morze zmieszane. Na tronie Syn Człowieczy, Jego oczy płoną.
świętym Bogiem płoną, ślane morze zmieszane są tym, które płonie na tronie Syn Człowieczy. Jego oczy płoną, płoną, płoną. Czy jego oczy płoną, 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 płoną. Wiem, że otaczają cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać trzony. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Święty, święty, święty. Wiem, że otaczają cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać trzony. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Święty, święty, święty. Wiem, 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 że otaczają cię strony. Wiem, że widać błyski, słychać trzony. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Święty, święty, święty. Widzę siedem lamp, to świętym ogniem płoną. Szklane morze zmieszane. Na tronie Syn Człowieczy, jego oczy płoną, płoną, płoną. Widzę, widzę siedem lat, szklane morze. Na tronie Syn Człowieczy, jego oczy płoną, płoną, płoną. Widzę, widzę siedem lat, co święty ogień płoną, szklane morze zmieszane. Na tronie Syn Człowieczy, jego oczy płoną, płoną, płoną. Widzę siedem lat, szklane morze zmieszane. Na tronie Syn Człowieczy, jego oczy płoną. Widzę siedem lat, na świętym ogniu płoną, szklane morze zmieszane. Wielka burza, święty, święty, wiem, święty. Wiem, że otaczają cię istoty. Wiem, że słychać złoty. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza, święty. Wiem, że otaczają cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wielki potężny. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Święty. Wiem, no. Wiem, że otaczają cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Święty. Święty. Wiem. Wiem, że otaczają cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół ciebie burza. Święty. Widzę, widzę siedem lat, co świętym ogniem płoną. Szklane morze zmieszane z ogniem. Na tronie Syn Człowieczy, jego oczy płoną, płoną, płoną. Widzę siedem lat, co świętym ogniem płoną. Szklane morze zmieszane, na tronie Syn Człowieczy, jego oczy płoną, płoną, płoną. Widzę, widzę siedem lamp, co świętym ogniem płoną. Szklane morze zmieszane, na tronie Syn Człowieczy, jego oczy płoną, płoną, płoną. Wiem, że otaczają cię istoty. Widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Święty. Wiem, że otaczają cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Święty, święty, święty. Wiem, otaczają cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać dzwony. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka
burza się śmieje. Wiem, że otaczają cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Grzmoty. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Święty, wiem, że otaczają cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Wiem, że wiem, że widać błyski, słychać. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Święty, ha! Wiem, że otaczają cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Święty, o! Rabaya kataraya basa tiridya makotelere dumahe sunma sunma yo le le shatani Syn się wierzy, widzę siedem lamp w świętym ogniem płoną, szklane morze zmieszane z ogniem. Na tronie Syn Człowieczy, płoną, płoną. Widzę siedem lamp w świętym ogniem płoną, szklane morze zmieszane z ogniem, które płonie. Na tronie Syn Człowieczy, Jego oczy płoną, płoną, płoną. Widzę siedem lamp, co świętym ogniem płoną. Szklane morze zmieszane z ogniem, które płonie. Na tronie świeży powiew ducha, świeży powiew ducha, świeży powiew ducha.
Zimy 7 lat, co święty Bogiem płoną, szklane morze zmieszane z ogień, który płonie. Na tronie Syn Człowieczy, Jego oczy płoną, płoną, płoną. Świeży powiew Ducha, świeży powiew. Wiem, że widać błyski, słychać dzwony. Świeży powiew Ducha, świeży powiew Ducha. Świeży powiew przez imię Jezus. Przez imię Jezus, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać dzwony. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Świeży powiew Ducha, świeży powiew. Świeży powiew, wiem, że świeży powiew, szapaina i nasadry, świeży powiew Ducha, wiem, świeży powiew Ducha, Ciebie, świeży powiew Ducha, świeży powiew Ducha, świeży powiew Ducha, świeży powiew Ducha, świeży powiew, świeży powiew, ja wzbudzam w każdym człowieku głoszącym Ewangelię, ja wzbudzam świeży powiew Ducha. Świeży powiew, przez imię Jezus, nowe szaty, nowe szaty, nowe szaty dla nich, nowe szaty Ojcze, nowe szaty, nowe szaty, na Pana, nowe szaty Ojcze, nowe szaty, na tronie Syn, Jego oczy płoną, płoną, halleluja, widzę. Nowe szaty! Lap, co świętym ogniem płoną, szklane morze zmieszane z ogniem, które płonie, na tronie Syn Człowieczy. Nowe szaty! Jego oczy płoną. Widzę 7 lap, co świętym ogniem płoną, szklane morze zmieszane, na tronie Syn Człowieczy. Jego oczy płoną, płoną. Nowe szaty, na tronie Syn Człowieczy. Jego oczy płoną, płoną, płoną. Wiem, że otaczają Cię istoty. Nowy powiew, wiem, że widać błyski, słychać dzwony. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Święty. Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać wody. Wiem, że trwa wokół Ciebie burza. Święty, święty, święty. Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać wody. Wiem, że trwa wokół Ciebie burza. Ogień z ich ust. Wiem, że otaczają Cię istoty. Świeży ogień z ich ust. Wiem, że widać błyski, słychać wody. Świeży ogień z ich ust. Trwa wokół Ciebie wielka burza. Świeży ogień z ich ust. Wiem, że otaczają Cię istoty. Świeży ogień. Wiem, że widać błyski. Halleluja. Wiem, że trwa wokół Ciebie. Święty. Widzę. Siedem lamp, co świętym ogniem płoną, szklane morze zmieszane. Na tronie Syn Człowieczy, oczy płoną, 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 płoną. Widzę siedem lamp, co świętym. Ja ogłaszam w imieniu Jezusa, szklane morze zmieszane. Że w ich słowa będzie moc, aby zatrzymywać czas, kiedy będą głosić. Ja to ogłaszam w imieniu Jezusa. Będą zatrzymywać czas, kiedy będą głosić. Ludzie, którzy będą słyszeć ich słowa, będą zatrzymani w czasie. Ta chwila dla nich będzie ciągnąć się tak długo, aż ich duch nie zacznie dotykać słów, które słyszą. Przez imię Jezus. Szapajala, hatarala, da, banarala, da, hakete, sere, laile, na padre, la, sejla. Helara, lare, madre, lehena, desikate, na padre, le, hakitoru, loro, konenas. Módl się. Hela, praila, ketene, desikanero, loro, kadisha, riabe, nena, lae, na basenas.
Laila era ketesira era shabaira brena brulurumana raliara huaria juaria ladane barna ina nestera irolia dera ina la hashelia dena tedona na didene la hashila ile ruarena totoia totoia lere te graina na praele nena na praela na hanaera te la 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 ea te la le la le ra la hae na masa. Halleluja! Hola la la he. Duchy Kościół woła, przyjdź Panie Jezu. Hej, orolo koła szaina preja. Duchy Kościół woła, przyjdź Panie Jezu. Hej, repryjdele he asis. Duchy Kościół woła, przyjdź Panie Jezu. Szofary dwa. Duch i Kościół woła, przyjdź Panie Jezus. Szakata Ramana se, Duch i Kościół woła, przyjdź Panie Jezus. Duch i Kościół woła, przyjdź Panie Jezus. Duch i Kościół woła, przyjdź Panie Jezus. Shut up.
basata kata yada re makata la rada yata sakata ora basakata la ra makata raba sekate re de oloro basakata rada makata raya da sakata raba yo besekata raba duchi kościół woła przyjdź panie Jezu duchi kościół woła Chciałabym, żebyśmy pomodlili się taką modlitwą. Jest kilka takich rzeczy, które funkcjonują przed wojną. Jak ma wybuchnąć wojna, to najpierw jest dystans, potem są mury, potem jest wrogość i następuje wojna. Chciałabym, żebyśmy pomodlili się tą modlitwą, aby nie było tak u nas. Abyśmy nie mieli do siebie dystansu, abyśmy nie budowali murów, aby nie było między nami wrogości i aby nie wybuchała wojna. Amen? Amen. Ojcze, my w imieniu Jezusa Chrystusa eliminujemy wszelkiego rodzaju dystanse między nami. Ojcze, my w tej chwili w imieniu Jezusa rozbrajamy wszelkie mury, rozbijamy wszelką wrogość i nie zgadzamy się na żaden symptom wojny, ani w kościele, ani w zespole. Ojcze, odpuszczamy ludziom. Powiedz, odpuszczam ludziom. Odpuszczam ludziom. Odpuszczam ludziom. Shakata rabasata ra. Eta rabasata katala rabasato ro. Ekata rabasata ra. Ole rebe shekata rabasata ra. Ole ramasika ramasa. Orebe sakata la rabasa. Ojcze, my eliminujemy dystans. Eliminujemy mury. Wypychamy wrogość i nie zgadzamy się na ani jeden symptom wojny przez moc imienia Jezus. Szokata raba sakata, ela raba ita sakata lara, ela raba sakata rada, aby wołać z czystym sercem, przyjdź Panie Jezu, duch i kościół woła, przyjdź Panie Jezu, duch i kościół woła, przyjdź Panie Jezu. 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 Duch i Kościół woła, szakatara, graj to samo. O rabasata rabaseka tarada, ela rabasato lo robaseka tarada, ena makala rabasante le rede besse, o robosoko lo robasate le rede bassa, ena makala rabasante le rede besse. Duch i Kościół woła, przyjdź Panie Jezu. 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 O, duch i Kościół woła, przyjdź.
Panie Jezu. Duch i Kościół woła, przyjdź Panie Jezu. O, Duch i Kościół woła, przyjdź Panie Jezu. Duch i Kościół woła, przyjdź Panie Jezu. Przyjdź Panie Jezus. Duch i Kościół woła. Przyjdź Panie Jezu. Duch i Kościół woła. Przyjdź Panie Jezu. Duch i Kościół woła. Przyjdź Panie Jezu. Duch i Kościół woła, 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 przyjdź Panie Jezu. Kościół woła, przyjdź Panie Jezu. Duch i Kościół woła, przyjdź Panie Jezu. Duch i Kościół woła, przyjdź Panie Jezu. Duch i Kościół woła, przyjdź Panie Jezu. Prorok powiedział, jeśli brak ci dyscypliny, to spójrz na rzekę. Sama wyznacza swoje brzegi. Jeśli jest w tobie coś, co podąża we właściwym kierunku, to samo wykreuje dyscyplinę. Stanie się tak wtedy, kiedy zaczniesz być świadomy. Bądź świadomy, co w tobie jest realnego, prawdziwego. Idź w tą stronę. To samo wykreuje dyscyplinę. To samo wykreuje dyscyplinę. Jak rzeka. Czcimy Ciebie, Święty Duchu. Świat u Twych stóp wielbicie. Światło gwiazd, światło gwiazd rozbłyska my. Tobie znów dawać cześć, śpiewam Ci. Najwyższy Tyś Pan, najwyższy Tyś Pan. Ciebie chwalę, Ciebie chwalę. Nie dorówna Tobie nikt, Jezu w majestacie Twym. Ciebie chwalę. Jezus
Zbawiciel nieba Pan w majestacie. Święty, święty, święty.
uwielbiamy Cię. Jezus, Zbawiciel, nieba Pan, w majestacie, w koronie chwały stworzenie. Uwielbiamy Cię. Siada na rady, sole ja. Uwielbiamy Cię. Sana Mojsze, lebi rarasa. Uwielbiamy Cię. W koronie chwały Bóg żyjący. Wiecznie żywy Boże,
my czcimy Ciebie, aniołowie wciąż śpiewają. Wiecznie żywy Boże, Ciebie, aniołowie, wciąż śpiewają. Wiecznie żywy Boże, my czcimy Ciebie, aniołowie, wciąż śpiewają. Wiecznie żywy Boże, my czcimy Ciebie. Aniołowie wciąż śpiewają.
chwał wywyższony, aniołowie wciąż śpiewają. Czy ktoś jeszcze się nie pojednał z Bogiem? Jeśli nie oddałeś jeszcze życia Jezusowi, wyjdź do przodu. Dzisiaj jest dzień, w którym możesz to zrobić. Dzień, w którym możesz spotkać się osobiście z Nim. Dzień, w którym Twój duch narodzi się do nowego życia. Jeśli oglądasz nas, jeszcze nigdy nie zrobiłeś tego kroku, najważniejszego kroku w życiu, zrób go dziś. Może dużo wiesz, ale nigdy nie zdecydowałeś się na to, aby uwierzyć, że Jezus Chrystus umarł za wszystkie twoje grzechy i że nie musisz już zasługiwać na przychylność Boga. Jeśli tego nie zrobiłeś, zrób to dziś. Uwierz. Uwierz w łaskę. W niezasłużoną przychylność Boga dla ciebie. W to, że Chrystus wstał z martwych w ciele. Uwierz w to. Nikogo nie potrzebujesz. Tylko Ty i Twoja wiara. Powiedz do Boga, że wierzysz w niezasłużoną śmierć Jezusa za Twoje grzechy. Że wierzysz, że Bóg przebaczył Ci z uwagi na Niego wszystkie grzechy. Że wierzysz, że Chrystus stał z martwych w ciele. I uznaj Go jako Pana swojego życia. Zrezygnuj z kierowania swoim życiem samemu. Powiedz do Boga, że to Jezus jest Twoim Panem od dzisiaj. Ojcze, modlę się o każdego, który tak zrobił. Amen. Modlę się i dziękuję Ci, że każdy z tych ludzi, którzy przyjęli niezasłużoną ofiarę Jezusa, którzy uznali Jego zmartwychwstanie i przyjęli Jego panowanie, należą teraz do Ciebie i modlę się teraz o nich. Niech Twój Święty Duch na nich stąpi. Niech Twój Święty Duch ich wypełni. Niech Twój Święty Duch uczyni z nich nowych ludzi teraz. Niech Twój Święty Duch da im siłę. Niech zobaczą moc nowego stworzenia. Niech każdy ich dzień będzie dniem, gdy będą widzieć manifestację nieba w swoim życiu. Ojcze, ja modlę się o to i dziękuję Ci, że Ty mnie zawsze wysłuchujesz, Panie. Jeśli ktoś choruje z Was, wyjdź do przodu. Ktoś położy na Ciebie ręce i Twoja choroba się skończy. Bez znaczenia, co Ci jest. Bez znaczenia, jak się czujesz. Jeśli jest choroba w ciele, to jest ona bezprawnie w Twoim ciele. Bezprawnie. Jezus umarł na krzyżu dlatego również, abyś mógł być zdrowy. Wychodźcie, stawajcie tutaj. Każdy z Was to potrzebuje uzdrowienia. Światłem gwiazd rozbłyska być. Jezusa Chrystusa, ja przeklinam każdą chorobę i wszelkie infekcje. Przez imię Jezus. Dawać cześć. Ciało, od raz pełność, cały wszechświat. Cały wszechświat u Twych stóp. W imieniu Jezusa Chrystusa. Wielbi Cię. Wiecznie czci światło gwiazd. Światło gwiazd rozbłyska być. Tobie znów dawać cześć.
Nie pozostawiajcie waszego ciała z jakąkolwiek chorobą. To niesprawiedliwość. Hallelujah. Ciebie chwalę, Twoja miłość wciąż zachwyca mnie. Koronie chwały, Król na wieki, Bóg żyjący, Jezus Zbawiciel, nieba Pan w majestacie, w koronie chwały stworzenie Cię wielbi, święty, święty. Wszechmocny, wieczny Król, wśród chwał wywyższony, aniołowie, wiecznie żywy Boże, w koronie chwały, Jezus Zbawiciel, nieba Pan w majestacie, w koronie chwały stworzenie Cię wielbi, święty, święty, opuszczaj duszę i ciało, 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 do końca, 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 olejek radości, w koronie chwały, w koronie chwały, w imieniu Jezusa, demonie, który siedzisz w plecach w tym miejscu, wyjdź. Przez imię Jezus, opuść to miejsce, opuść to miejsce, z naturalnym oddechem w imieniu Jezusa, wychodzisz teraz, opuszczasz to miejsce ciała, duchu nacisku, fon, fon, przez imię Jezus, przez imię Jezus, przez imię Jezus, święty, święty, Bóg wszechmocny, Boże Bogu, który przewyższa wszelkie, wśród chwał wywyższony, aniołowie, halleluja, wciąż śpiewają, wywyższamy Cię, Święty Duchu, wiecznie żywy Boże, módlcie się, aniołowie, aniołowie, wciąż śpiewają, wiecznie żywy Boże, my czcimy Cię, aniołowie, aniołowie, wciąż śpiewają, wiecznie żywy Boże, my czcimy Cię, wiecznie, wiecznie, aniołowie, aniołowie, wciąż śpiewają, wiecznie żywy Boże, aniołowie, aniołowie, wciąż śpiewają, wiecznie żywy Boże, my czcimy Ciebie, aniołowie, wciąż śpiewają, wiecznie żywy Boże, my czcimy
czcimy Ciebie, aniołowie wciąż śpiewają. Wiecznie żywy Boże, aniołowie wciąż śpiewają. Wiecznie żywy Boże, my czcimy Ciebie, aniołowie, aniołowie wciąż śpiewają. Wiecznie żywy Boże, my czcimy Ciebie. Kilka dni temu, po całym dniu spotkań z ludźmi, usiadłem sobie w fotelu i tak sobie myślałem o jednej tam osobie i o rzeczach, które jej się teraz przydarzają, które przechodzi. I tak sobie myślałem o tym i nagle słyszę taki głos z wewnątrz mnie, tak jakby od niechcenia mówiący do mnie: przecież i tak to jak zwykle skończy się dobrze. Po prostu otworzyłem oczy, mówię: jak zwykle. No tak, jak zwykle. Jak zwykle to się skończy dobrze. Amen. Rozumiecie? Alleluja.
jak zwykle. Nie jest możliwe, żeby Bóg zawodził. Po prostu. To jak zwykle skończy się dobrze. Jak zawsze. Przestałem o tym myśleć, bo sobie myślę, po co? Po co o tym myślisz?